Pamiarsa, Rahina Suci Kuningan nemoning Saniscara Kliwon Wuku Kuningan, kamargiang nyabran ngenem sasih apisan. Nemoning Rahina Kuningan puniki taler pinaka pamargi piodalan ring Pura Kahyangan Jagat Sakenan, Kelurahan Serangan, Denpasar Selatan, inggih punika tanggal 14 Januari warsa 2023. Karya pujawali kapuput olih Ida Pedanda Putra Arimbawa saking Griya Sari, Tegal, Denpasar, miwah Ida Pedanda Buddha saking Griya Gunung Sari, Ubud, Gianyar. Ring pamargi pujawaline mangkin murdaning jagat Bali Wayan Koster, Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara, Wakil Wali Kota Denpasar Kadek Agus Arya Wibawa, miwah panglingsir puri Kesiman Anak Agung Ngurah Gede Kusuma Wardana pada tangkil ngaturang bakti. Manggala prawartaka karya Ida Bagus Gede Pidada maosang, pamargi pujawali ring Pura Sakenan ri tepengan mangkin kauningin nyejer kantos tanggal 17 Januari warsa 2023. Bagus Pidada ngwedarang pinaka edan pujawali kadulurin daweg panyajan Kuningan. Tanggal 12 Januari inggih punika para pamangku ngias palinggih ring Pura Sakenan, raris kalanturang ring Penampahan Kuningan tanggal 13 Januari Ida Betara lunga ka Pura Sakenan saking Desa Adat Serangan, Desa Adat Suwung, Desa Adat Kepaon, Desa Adat Pemogan, Desa Adat Intaran, miwah Desa Adat Kelan Badung. Raris ring suang-suang desa adat ngaturang kanca majeng Ida Betara. Nepet ring Rahina Kuningan Ida Pedanda sampun ngawit mapuja galah dasa semeng. Pinaka cihna pidiolan sampun ngawit mamargi kajangkepin banten bebangkit miwah pakelem nuju segara. Nemoning Rahina Anggara Wuku Langkir tanggal 17 Januari pacang kamargiang katur panganyar antuk banten pula gembal. Edan kalanturang antuk pangilen panyideban karya daweg galah kalih tengai. Inggih punika Ida Betara pacang masineb raris mawali. Ring pujawaline mangkin, edan kadulurin antuk ngaturang sesolahan tari rejang renteng, topeng penasar, miwah topeng sidakarya. Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara risampun ngaturang sembah pangubaktiang maosang, bakti piodalan galane mangkin wantah pinaka cihna srada bakti umat majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa ring sajeroning ngawetuang karahayuan jagat. Lianan punika, ngeninin program Pemkot Denpasar indik utsaha nees pawigunayan kantung plastik, kantun kamargiang salami piodalan, tur nguduhang majeng para pamedek mangda makta bungkus canang sane ramah lingkungan. Hendra, Bali TV.